Bang. Gimana ceritanya? Jadi, Bang, si juragan aja si Ma nyuruh si Dadap buat beli tanah si Risman. Dadap jagoannya. Iya, ceritanya, Bang, yang sakit lah, Bang, pokoknya, Bang. Terus? Eh, dia malah ngepelet nyari si Ma. Nah, Dadap ngehianat. Iya, Bang. Kenapa bisa begitu? Nah, iya nggak tahu dia, Bang. Nah, terus sih, Bang, manggil lah si Bang Mandor Jun itu, Bang. Iya, gua tahu. Buat manggil si Dadap lagi, balik lagi. Eh, pulang-pulang bukan bonyok. Kalah. Iya, Bang. Artinya gue dipanggil untuk ngadepin Gampang, si Dadap. Ya gitu sih, Bang, tapi sih ya penting ya, Bang. Ntar ya, gue mikir dulu nih. Ya belum, Bang? Belum juga gue mikir. Ya, Bang. Ayo, jadi, Bang. Ini barangkali firasat yang saya rasain. Tapi kebenaran. Udah, Bang. Belum. Eh, ayo, ayo, Bang. Gua mikir dulu bentar. Tapi kebenaran. Ki Sime pernah punya janji sama Aye. Mau ngasih obat biar penyakit gue kambuh. Ayo, Bang, lama. Ayo, Bang, jadi ntar, si Ma. Berangkat sekarang. Ayo, Bang. Bikin aja, Bang. Ambil apa? Siapa? Aduh, ini pintu belum kita benerin. Tadi suruh buru ada-ada. Aduh. Silakan. Silakan. Aduh, di pintu tadi belum benerin. Duh, masih ada sih. Silakan. Ya. Silakan. Aduh. Kan. Ada apa yang teriak? Ini kan, ayo bawa pesanan apa? Bawa pesanan juragan. Mana? Bang, Bang Raisan kan? Eh, San. Gimana kabar? Baik. Gini, San. Gua ada urusan penting. Ada berita penting. Si Dadap sama si itu dia ngebelok ke gue. Iya. Si dulu udah cerita sama gue. Cerita si Dadap kebelok kan? Kok bisa tahu lu dari mana? Tadi gua ngomong si dulu cerita sama gue. Nah sekarang gua bukannya kagak percaya nih, Ki. Kenapa sebabnya si Dadap tuh bisa ngebelok? Ini gua suruh beli tanah, tanah si Riman. Gua suruh beli tanah, biasanya dia berhasil. Ini kagak sama sekali kagak becus bener. Gua kesel bener gua. Yaudah, gua percaya. Tugas gue apa? Sekarang lo ke sidang Jepang, sama si Dadap, lo tengok lepannya. Nah, Coba kemari. Soal penggal kepala gampang, tapi gue punya satu syarat. Apa lagi syaratnya? Semua juga udah gue siapin buat lo. Sini lo. Lo ingat, dulu lo pernah jadi apa sama gue? Lo kan tahu penyakit gue apa? Jadi apa ya? Lo masih impoten? Masih. Gue liat lo seger begitu, gagah. Muka gue seger, barang gue ayu. Gimana? Itu gue siapin. Beres itu masalah kecil. Mujarab kagak, manjur kagak tobat. Pasti manjur. Lo tenggak sekaligus langsung. Bagus. Kagak bohong, gue nggak pernah bohong sama lo. Ada lagi, satu syarat lagi. Banyak bener syaratnya sih. Gimana gue tahu itu obat manjur kalau kagak dites? Iya juga ya. Ngerti kan lo maksud gue? Tes, tar dulu ya. Lama banget. Iya, gue ingat. Sekarang lo duduk situ, lo tungguin. Lo ngerti kan? Ngerti gue. Mandor! Mandor! Woi! Ya jangan teriak-teriak lo. Gue kesel gue. Apa sih teriak-teriakan mulu? Ah, keren oke lo. Udah sembuh. Manjur kan buat teriakan. Ada apa sih? Lo ke rumah si Siti, lo bawa Siti kemari. Kalau dia nggak mau, lo paksa. Aduh kan, ambu lagi penyakitnya. Udah tiga kan Heno, mau lama si Siti. Siti, 12 tahun. Buat gue, Terus buat siapa? temen gue, Reza. Bang Reza. Kabar bang? Baik, baik. Tumbenan bang sini. Oh, juragan lo. Ayo bang yang bawa. Oh, Pulang. Hei! Ngobrol di situ. Bukan pergi lo. Ya, bentar. Pergi lu begini udah. Bentar. Kagak ada. Ya, elah. Dah kata lo. Tua-tua bawel banget. Gitu otaknya tuh. Ayo, berangkat dulu ya. Ada tugas. Udah, berangkat. Iya. Ntar kita ngomong lagi, Bang. Iya. Tahu gue juga. Pas lagi, pas lagi. Darah tinggi lo, darah tinggi lo, Ki. Hah? Nungguin dia jaga si Mandor. Makan dulu. Ah, beneran gua. Ayo. Dan, ayo aja ajak. Lo makan bangku aja. Ya, kayak raya. Ya. Bisa makan aja. Ayo aja aja. Dan gua air aja air. Mentang-mentang bangkoan. Ayo gua jago. Jago makan. Ayo lah. Dan. Berat. Mudah-mudahan kagak ada siapa-siapa. Jadi tugas cepat berhasil. Assalamualaikum. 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 Mana sih orangnya? Kagak ada sebiji-biji aja. Assalamualaikum. Suara perawan. Abang ngapain datang kemari lagi? Tuh ini Siti, kagak ada seneng-senengnya ngeliat abang di sini. Abang mau bikin keributan lagi? Kagak, Ti. Lihat nih. Sekarang abang agak gantengan dikit kan? Ganteng dari mana? Muka kayak patok panci aja. Oh, baik kejadian kemarin, Ti. Udah bang, mending pergi bang. Ih, abang belum cerita, maksud abang kemarin, dengerin dulu. Suruh duduk kek, sediain kopi Udah kek. nggak usah ngopi-ngopian bang. Kopi mahal sekarang. Ya, Ti. Udah deh. Kalau Siti masih ketus terus begitu, abang langsung cerita aja deh. Deh. Udah bang, bang kerjain bang. Ti. Mau dipanggil bang Japang. Aduh, japang lagi, japang lagi. Kagak ada japang-japangan. Hah? Kalau lu masih teriak-teriak, gua beset leher lu. Ikut. Ikut. Takut bang. Bang Japang. Kata Habisin lo. Juragan. Juragan. Aduh, tadi ngejar bobo. Giliran bentar dapat. Ini sih. Juragan. Juragan. Iya. Tuh, senangnya. Cakep juga ya. Ngeliat perawan. Boleh nih. Buat habis makan. Dia tiga. Tahu. Buat Kaisar. Masa mau makan juga sih? San. Kaisar. Iya. Kenapa? Tuh. Udah datang yang buat ngetes. Cakep bang ya. Namanya siapa nih? Siti. Diam lo. Namanya siapa nih? Siti bang. Siti. Apa boleh dulu? Siti tinggal di mana? Kampung sebelah bang, pinggir kali. Oh, kampung sebelah. Siti udah tahu kenapa Siti dibawa kemari. Belum bang. Kagak lo kasih tahu Mandor? Ya, tentu aja ngerayunya susah bang, ayo paksa. Gimana lagi dikasih tahu? Menteriaknya, udah kayak bebek kali. Jadi gini, Neng, Siti dibawa kemarin itu untuk Apa-apa bang, kagak mau. Emang Siti cewek murahan? Siti, bukan begitu maksud apa? Ini cuma buat ngetes doang, buat ngetes doang. Kagak, Siti kagak mau bang. Sekali doang. Kagak udah bang. Paksa bang, paksa. Paksa. Diam lo. Sini, gimana nih? Ya kan lo keren. Lo rayu kek. Gimana caranya? Gua keren. Ya keren. Bang, kalau mau bantuan, Kagak bang. Ayo. Kagak bang. Bang. Ngetes doang, ngetes doang. Bang, enggak bang. Ayo. Bang. Bang. Itu dia bang. Siapa lu? Oh, ayo gampang bang. Oh. Jadi lo yang namanya gampang. Iya. Datang kemari mau apa? Mau bawa pulang Siti. Siti, Iya. lo dengar ya, gampang. Lo dengar baik-baik. Siti boleh lo bawa pulang. Asal langkahin dulu mayat gua dengan gua. Gua demen. Boleh. Keluarin musuh, keluarin. Belagu banget lo. Gue injek lo. Gue bencek-bencek lo. Bang, bangun bang. Jadi, Isiman! Obat apaan yang lo kasih ke gue? Lo mau nipu gue? Hah? Kenapa? Lo mau ngebohongin gue? Kenapa? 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 Lo tanya ke sini. Hah? Barang abang berdiri kagak? Kagak, Mas. Lo dengar? Ini kagak bangun nih. Ini kan kagak bangun. Itu obat manjur banget itu. Manjur palanya botak. Hah? Lo dua kali bohongin gue. Dua kali. Gua salah minum kali. Gampang. Lo bawa ke si Mama Mandor. Ya, masukin kali yang banyak buayanya. Nah, sama tega, San. Enggak, enggak, salah minum kali. Lu bukan pakai mulut, di mulut, di hidung lo masukin. Man, bantuin gua man. Iya bang. Ya, San. Bang, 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 San. Bang, San. San, Bang, ini temen, Bang. Aduh, aduh urusannya. Bang, ampun, Bang. Bang, ampun, Bang. Eh, lu diem deh. Siti, maafin abang. Abang gak bermaksud nyakitin Siti. Iya, Bang, Siti ngerti kok. Siti kan tahu, abang baru bisa bangun. Enggak kok. Yang kekurangan. Maafin abang. Kalau gitu abang pulang dulu. Abang, Siti kagak diajak, Bang. Siti di sini aja. Kan Siti udah ada yang punya, abang Jampak. Siti di sini sama siapa, Bang? Assalamualaikum. Bang, Bang Risan. Bang, yakin aja nih, Bang. Bang, Bang. Siti, Eh, Bang Jafar. Siti ngapain? Siti, mau coba-coba nyiaratin abang? Kagak, Bang. Siti cuma bantuin Bang Raisan. Bantuin Bang Raisan apaan? Utang ikut. Kasihan Bang Raisan, Bang. Kagak, Ti. Siti udah. Siti udah nyiaratin abang. Abang tega mau ninggalin Siti sendirian. Mau nggak mau, Ti. Udahlah. Mendingan abang keliling aja deh. Bang, maafin Siti, Bang. Kagak. Abang mau lanjut perkenalan aja, Ti. Bang, Deh, Siti tunggu sini aja deh, Siti deh. Bang Jafar. Assalamualaikum. Bang, Bang Jafar nggak ninggalin Siti, Bang. Bang, Bang. Bang Raisan. Bang Jafar. Ya, Siti gitu aja sih. Emang tadi apa? Bang, Siti sendirian di sini. Gimana, Bang? Tahan dulu ya. Ayo mau ngomong. Buat yang nonton, makasih udah mau sempetin waktunya ke sini. Tadi pertunjukan dari kita Renong Kampung Rawe dengan judul.